sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við höfum fjallað heilbrigðiskerfið út frá ýmsum sjónarhornum, oft talað við þá sem að starfa innan þess, hjúkrunarfræðinga og lækna og annað starfslið og þá sem kannski taka ákvarðanir þróun þess. En svo höfum við líka rætt við almenning og sjúklinga reynslu fólks af heilbrigðiskerfinu okkar, sem náttúrulega mikilvægt því að öll kerfi ætti að byggja upp út frá reynslu og væntingum og vonum þeirra sem að kerfin eiga þjóna. Það þannig. Í gær kom til okkar hann Yngvi Ómar Sigvatsson og sagði okkur svona sína sjúkrasögu, en ekki bara sína, heldur líka móður sinnar og sonar. Og ætlum að halda áfram svona á næstu dögum og vikum að heyra svona reynslusögur af reynslusögu fólks af heilbrigðiskerfinu sem eru mætti kalla svona eiginlega sjúkrasögur, eins og sagt er. Hingað er komið Hrafnkell Karlsson, organisti og kostúrði. Velkominn. Takk. Herðu, ég fekk þig hérna því að þú varst að skrifa eiginlega þína sjúkrasögu á Vísi daginn. Já, já, mikið rétt. Og þér varst mikilvægt að segja hana á þinni reynslu? Já, ég skrifa þess að grein daldið samhlega því að ég á samt fleiri svona hóp og fólki við erum að taka þátt í svona vitundavakningu hjá Krafti. Já. Og þetta er svona og það er svona tala ég dáldið og hvað að það var á tíma það sem að ég var að fara í gegnum þessi veikindi hjá mér. Já. Og svona hvað maður vill ekki tala sjúkrasjónu sína. Já. Eða tala veikindin, maður vill bara fókusa á áhuga málin, hvað ég að gera eitthvað svona, ekki alltaf að hugsa veikindin. Nei. En svo sérstaklega kannski síðustu ári núna erum við komin hvað, 6 ár síðan ég fór í þessa aðgerð, fór í aðgerð á baki og að ég einhvern veginn er búin að einhvern veginn, veit ekki, sætta sjálfum við, náttúrulega búin að samþyggja, náttúrulega búin að gerast og allt þetta en svona kannski tilbúin núna að tala þetta svona almennilega. Að þú segir að þú hefur svona helst vilja að vera að tala áhugamálinu eitthvað annað. Er það þannig að við hinn erum að þröngva sjúklingin svolítið til að tala sjúkdómi sinn? Erum við? Nei, það er náttúrulega skiljalegt að aðstendendur og svona og kannski eins og ég upplæði persónulega náttúrulega fólk vill spyrja og vera vissum að líði vel og allt þetta og allt gangi vel. Þá erum tíma að ég var farið gennum geislameðferð út af æxli sem ég var með í bakinu, þetta sem var skorið úr. Já. Og það er náttúrulega bara skiljalegt að fólk vil náttúrulega vita stöðuna, hvernig gengur, hvernig líður þér, hvernig gengur meðferðin og svona. En allan í mínu tilfelli þá var svona tímabili sérstaklega kringum geislameðferðina það sem að það var nóg fyrir sjálfa mig að díla við meðferðina og svona fyrir mig og mína nánustu að þegar ég fór í heiminn hitta félagan að mæta á æfingar, var að syngja í kór og þarna á þessum tíma að það væri þá ennþá að spyrja út í veikindin og allt svona. Kannski eitthvað sem hún getur ekki svarað, hvernig hefur það, kannski ekki einfalt, það er ekki einfalt svarað við því. Nei, og náttúrulega, ég skil náttúrulega vilja fólks að fá vita að maður líði vel og eitthvað svona, en þegar ég er búin að díla við veikindin og það á þessum tímabúndi í nokkur ár og svo kemur þessi meðferð og svona að stundum vill maður bara hugsa eitthvað annað. En heyrðu, ég ætla ekki að leifa þér það, ég ætla að spyrja þau Algjörlega. Hvernig veiktistu? Það er nú stóra spurningin. Ég sem sagt, eins og vísar í þess að grein sem ég skrifaði, þá tala ég að sem sagt, svona veturinn 2016-2017 þá byrja ég að finna miklu frekar fyrir því að ég er mjög veikur í bakinu, svona veikburða aumur og svona og þarna taugaverkir neyri fætur við vorum í kenningu að ég hafði tóknast í bakinu og svona til þess að gera við fyrir við í því er það Það bæði ég mínu nánustu og líka búin að tala Ekki,
Þú hætti ekki verið að leita til læknis þar? Ekki á þessum tíumpunkti, nei. Þetta var svona, það var ennþá þeim stað og svona ekki eins, ekki alltaf heldum ekki eins alvarlegt að finna, ok, við bara eitthvað slæmir í bækinu núna og við bara dýlum við það, bara æfingar og eitthvað svona. Svo sem mánum leið þá bara kemur ljós að þetta er ekki að hafa neina áhrif. Þetta er ennþá, bakverkurinn er ennþá, ég er að verða aumar, styrkur minn mingar í bækinu og niður í fætur. Og svo eftir nokkra ferðir upp á bráðmóttöku, gera alls konar taugapróf sem voru ekki svona skýra niðurstöður. Þá er sem sagt að þetta loks tekið mynda mér og þá er skoðað inn í bakið og inn í mænugöngin og það eru uppkvitað svona 5 cm æxli sem maður hefur þá verið að vaksa út frá eitt af taugunum sem maður leitu niður í fætunar á mér og það er náttúrulega meðan að það er að þrýsta á hina taugarnar, það er sem að veldur þessum taugaverk og þessi styrkur minn minkar. En áður að það er gert að það hefur nokkur sinnum leitað inn á bráðavaktina? Já. Út af þá bara óbærilegum sársauka eða? Já, það er sem sagt það er þarna vorið 2017 sem sagt þessum 2-3 mánuðum áður en ég fer í hennan uppskurð þá þarna fyrir við á bráðmóttökuna því að það er ekkert að virka það verkjalif æfingar, nutt hnykkjari, það var ekkert að virka og náttúrulega sársaukinn orðið mjög mikill og ég var mjög hikandi að fara á bráðmóttökuna, ég viðurkenni það alveg að því að náttúrulega miklum sársauka og þannig að þráðurinn er mjög stuttur, bara andleg orkan bara orðið núll ég hugsa bara nei, þú veist, við erum að vinna í þessu bara þetta hlýtur að batna en svo þegar tímanum leið þá náttúrulega þegar kringum mér náttúrulega kannski búin að hugsa á undan mér en þá byrja ég að fatta, ok, það er kannski alvarlegra þannig þá fyrir við að ná bráðmóttökuna og fyrsta skipti og það eru gerð próf á mig og eitthvað svona og læknunum fannst ekki sem sagt þurfa frekara rannsókn. Hver er þá kenningin að hvað verið að þér? Það helst þá bara þetta, ég hafði tognað, bara eitthvað meiðsli, eitthvað svona, bara vöðvarnir í bakinu, ekkert alvarlega en það. Og líka náttúrulega með þetta æxli sem ég greinist á endanum með, þetta er æxli sem að greinist í miklu eldra fólki en mér. Ég var ekki í þessum svona dæmigerða hópi með þetta æxli. Það var nú alveg bara við krabbamein. Já, náttúrulega. Og þarna og við sem sagt förum að bráðmóttökunar í fyrsta skipti og með verkjalið og bara fara í göngutúr eitthvað svona og ég bara ok, við bara fylgjum þessu en náttúrulega það gengur ekki. Förum aftur og ég verður líka að minna á það kannski ég man svona líkil moment í kringum þetta, náttúrulega þegar maður er í svona sásauka þá fer minni daldið þannig ef ég eitthvað smáatriði sem ég sleppa þá þannig að svona hugurinn var ekki alveg skýr á þessu tíma en náttúrulega við förum að annarskipti á bráðmóttökuna og verkjasjúklingar þekkja þetta að það getur farið illa með minnið en já. Líka mér sér að lifin sem fólk tekur við í já, er líka illa með minnið en við förum að aftur annarskiptið og það kemur saman niðurstaðan þetta er ekki niðurstaða nei, það er nefnir það kom ekki skýra niðurstaða það er alveg viss en svona bara halda áfram þessu sama æfingar, allt þetta, göngutúr og eitthvað svona en svo er eitt laugardagsmorgun þannig sem ég skrifum líka að ég bara stend alla í fætunar og bara verkurinn og óbærilegur og þannig og svo hundurinn minn á þessum tíma, hún reynir að hugga mig með að fara á fótinn og svona og ég bara veina náttúrulega ekki kraftur og svo og líka hvernig að útskýra það, húðin var svo viðkvæm, bara ég gat ekki meira áreiti með ón á verkin og allt það og bara og það er að segja mann bara nei, bara þú veist fara á bráðmóttöku og bara krefjast þess að veri gert eitthvað meira og þá verðum við þá skýrari mynd á að við erum búin að fara áður og svona og það enda með því að við erum búin að vera við sem það fyrir að bráðamóttökuna erum held í 12 eða 13 tíma
að fara á milli lækna, sérfræðinga, svo fer ég í ítarlega myndatöku á bakinu. Mm. Þá sem sagt kemur í ljós þetta æxli sem er að þrýsta á allt. Mm. Og ég bara lagður inn, þannig að lögut á skuldið. Mm. Var þetta aðgerð, þetta var æxli sem að hægt var að skeri burt og henda? Já, megnaði, 95-6% af því, þannig að Það má fagna því. Það má fagna því, já. Það sem allir krepa með sjúklingar myndu helst vilja að kemja bara skurlagnir og myndu taka þetta skerið í burtu og fleiði þessu. Já, en það er einmitt á þessum tíma þá vitum við ekki hvort þetta sé náttúrulega góðkynni eða illkynja. Og en sem sagt læknarnir taka sem sagt taka sem sagt hvað kallast það lítinn búta af æxlinu til þess að láta greina. Já. Sýni, já. Eins og segi, ná að taka 95% af æxlinu og að þau þurft að fara inn í mæningungu, þurft að saga 2-3 hryggjaliði af og sett plötur í staðinn. Ég grínum svolítið með félagurinn mínum núna að ég get sitið og legið í alls konar skrýtnum stellingum tímum saman að því með svona innbyggðan stuðning í bakið. En sem sagt, aðgerðin er löng, gengur vel. Og svo einhverju setna þá sem þetta kemur ljós að þetta er góð kynja æxli sem þetta ekki krabba minn en náttúrulega Það er að fjarlæga það hvort sem er. Það er að fjarlæga hvort sem er og það er líka mjög viðkvæmi staður náttúrulega þetta eru taugana sem að liggja nýri fætur og stjórna öllu. Þannig að en það er góð er það er skorið hana 95% í burtu og ég er á legudeildinni í sem sagt einu og hálfa viku viku eftir það fer ég lokapróf í framhaldsskólanum mínum ég ætla ekki að sleppa neinu sko og náði því en svo eftir það já þá fer ég, byrja ég bara strax í endurhæfingu verði er á grens á sátna, 3 mánuði bara yfir sumarið já. Og það er vegna þess að þegar að æxlið er tekið að þá hefur það áhrif á styrk þín í fótunum eða? Bara styrkur almennt það náttúrulega reynir gífulega á líkamann að bara eins og með hvað aðgerð það reynir á líkamann bara að byggja sig aftur og náttúrulega á þessum tíma ég var alltaf verið mjög grannur og á þessum tíma kannski nokkrum árum fyrir aðgerðina þá er ég fastur í 60 kílóum mjög grannur svo er ég vektaður á deildinni sem sagt stuttu eftir aðgerðina þá er ég komin í 50 kíló og ég bara orðin að yngu og náttúrulega með Þú ert sæmilega að háa sig hvað þú hár 1,89 Já Þannig að þú hefur verið hóraður Mjög svo Og það ég á myndir frá sem tíma og það fyrir bæði beint sem það beint fyrir og eftir aðgerðina og ég þekki alltaf sjálf á mig orðin svona grannur og alltaf í þessari þyngd og svona og fari gegnum þess aðgerð þannig að fer allur líkamlegu styrkur frá mér og þá náttúrulega er ég búið að fara í endurhæfingu í Grensás bæði til þess að bara byggja upp almennan styrk en líka passa upp á fætunar og svona þetta svæði sem að var talið líklega að það hefði geta haft áhrif á Voru varanleg áhrif? Eða er þetta allt eitthvað sem að þú getur endurheimt? Þú haldrar aðeins þegar þú kemur í Ég haldrar aðeins, já. Það er þarna... Sem að ég var nú að gata sem eða færi vel við skeggið. já. Nei, það er einmitt... það er eitthvað taugabóð í hægri fótinn sem eru pínu hæg. En sem betfer eru til tæki og tól til þess að hjálpa með það. En með svona æfingar og með þetta sérstaklega bara tekur langan tíma. Og þetta gerist ekki strax eftir arginna, það koma aðeins seinna. Veit ekki hversu skilti eða ekki þetta er aðgerðin er beint, þannig að margir hlutir sem hefði í þarna. Það gæti verið eitthvað sem hefði skattast við aðgerðina, þetta er eitthvað sem gæti að skattast við vöxtin og æxlinu. Það mun engi vita. Algjörlega. En hérna, ef þú skrifa þessa grein, svona þína reynslu má ég aðeins byrja af hverju?
Af því þú var svolítið að ræða áðan um svona um þú veist að horfast í augu við þetta og svo þetta hérna upptekin bara af því að batna og en hvað það þá sem að þú ert að glíma við það að þú sem sjúklingur eða hvað þú átt að ráða því í svona sálina eða hvað þetta glíma við? Já, þetta þessar pælingar og þessar hugmynda skrifa þessar grein kom eftir að ég sem sagt ég teki þáttu þessar vitundavakningu hjá Krafti og þá náttúrulega ég að tala mjög mikið og rifju upp þessa tíma og því meira sem ég hugsaði eftir ég búin að taka þátt í þessu og svona þessar vitundavakningu og taka þátt í þessu starfi að há eitthvað áttaði mig á því að ég var aldrei að tala almennilega þetta náttúrulega, jú, eitthvað við nánustu ættingja og svona, en það var þetta svona tími sem ég var heldig búin að bæla dálti niður í sjálfum mér. Þetta náttúrulega reynir mjög mikið á andlega, líkamlega að fara í gegnum þetta og ég bara eitthvað vildi ekki hugsa þetta. Og fyrst ætlaði ég bara að setja þetta bara á veggi minn, bara á Facebook bara svona fyrir vini, bara ok, þú veist nú er ég tilbúin að tala þetta en svo að því að ég var búin að taka þátt í þessu verkefni með Krafti og svona og að væri, ég veit ekki að það væri ágætt að deila þessu frekar bara líka til að sjá hvað þarna bæði bara hvernig fólk tekur á við þetta og hvernig er að fara í gegnum svona en þetta svona En hvað er þetta og svona? Er það kannski hluti er það að þú ert náttúrulega í blóma lífsins og einhver leiti brekst líka með þér Er það svona heldur það sé flókin svona lausnar að það saman því að ef mann þegar ég var á þínum aldri þá upplýði mig sem eilífan og sigrandi Það er náttúrulega Það er líta það sem bara eina náttúrulega stöðu ungsmanns. Einmitt. Þetta er náttúrulega breyti viðhorfum manns dáldið að fara í gegnum svona og þannig að þetta var bara einhvern veginn hugdetta hjá mér að skrifa þetta eða allan að skrifa þetta svona opinberlega að því að ég einhvern veginn var tilbúin að láta þetta bara frá mér algjörlega. Þetta er svona að þetta var tími sem að eins og segi, tala ekki mikið lengi og þarna bara einhvern veginn ég fekk þess að þurf bara að tjá mig bara að segja frá þessu. Þá er þetta bara komið út í heiminn. Takk fyrir það. Þú skrifar undir að þú sett hins einn organisti tengist það tekist sjálfsmynd þinni en tengist það þessari sögu einhvern veginn að þú sett hins einn? Nei, það einmitt ég hef skrifað ekki margar greinar á svona miðlum en það er alltaf beðið náttúrulega þú í lokin að setja einhvern titil eitthvað svona og höfundur er eitthvað svona og ég hef skrifað undir held ég mjög mismunandi við hverja grein en þarna þetta ég bara það þurfti að vera eitthvað höfundur er, það bara þurfti að vera eitthvað og ég bara ok, ég bara gera þetta Mér dótt í huga skrifundir svona höfundur er á mörku þess að vera marktækur til þess að leika sem við þetta hvað þetta er höfundur En ég, hérna, reynslan af helbíðiskerfinu þú náttúrulega leitar til helbíðiskerfisins sárþjóður og eins og þú segir á þann það var svona klappa baki og kvætningu til þess að halda áfram að labba og verkjalif. Emitt. Það hefði verið betra að hefur verið settur í ítalar hans og strax. Auðvitað, það eftir á að hyggja er alltaf hægt að Það er hálft ára eða eitthvað svona, hvað er það sem að Nei, þetta Tæpla það? Já, þetta eru einhverju mánuðir. Eitt, tveir mánuðir. Ég man það ekki alveg. Nei. En þetta Já. Rúmlega það. Já. Já. Og sársökin er mikill, það er kannski margir sem að hlusta okkur sem að hafa fengið brjóstlós og þú ert að tala kannski svona brjóstlók sinnum eitthvað 50. Já, það Óbærilegt brjóstlók, ef einhver hefur fengið brjóstlók, þá er það ímynda sér það óbærilegasta sársökan sem hann upplifið það, varst þú
búa við. Finnst þér að hefði átt að vera tekið öðru sem þetta er? Ég veit þú hefði vilja losna við þennan tíma. Já. Þetta er auðvitað hefði maður viljað að hefði gripið inn fyrr og allt svona. Þannig að þegar maður lítur á þetta svona á tímalínuna eftir áhyggja en þetta er svona svo verður maður bara að treysta á þekkingu og hæfni fólks. Er þetta hvert að þegar maður er búin að fá bótum einna sinna? Býst við að það sé okkur svona þakklætt í gagnvart því? Þetta hefði ekki verið hægt að gera neitt fyrir þig fyrir einhverjum áratugum síðan. Einmitt. Það hefur þetta að lifa við þetta og líklega bara veslast upp. Hefur hugsað það, hvernig það væri ef að var 1920? Nei, ég er bara mjög þakkláttur með tæknilega sem við höfum í dag fyrir þetta. Já, og þú fær góða þjónustu helbriðskerfinu og þú fær líka mikinn stuðning hjá hérna, krafti sem að er svona jafningja stuðningur. Hvað er það mikilvægt? Í sambandi við svona bara, hvað getum við kallað það, svona sjúkdómsinsægi að því að maður er að gangi gegnum svona alls svona endurskoðun, að telur það starf vera mikilvægt til þess að hjálpa þér í gegnum svona þá raunir sem að þú þetta gangi í gegnum? Já, það er einmitt, þegar ég byrja í geislameðferðinni aðeins seinna, þá fæ ég boð frá krafti sem þetta ganga í félagið og náttúrulega þigg það og það var heldig mjög gott að mitt að fara á einhvern stað bæði að hitta sérfræðinga sem eru þjálfar til að taka á móti fólki sem hefur farið í gegnum svona en líka mitt að heyra reynslusögur annars fólk sem eru gengið gegnum svipað sjá hvernig fólk tekur áttu mismunandi skoðunir og hugmyndir svona eftir á hvernig þetta var en það bara einhvern veginn mann alltaf laðast að geta að tala við fólk sem deilir þessum reynsluheimi og svo getur líka held ég verið ágætt að eins og fyrir mig að þarna fara út fyrir sem sagt að tala um þetta við eitthvað aðra en fjölskyldu og vini svona náttúrulega þannig að fara eitthvað á allt annan stað geta létt á hjarta sínum gagnvart einhverjum sem að því að fjölskyldu tengst geta verið flókin og þannig það gott að tala eins og skrifta við okkurna brest ég mitt, já þannig að þú hefur góða reynslu af krafti algjörlega, já algjörlega. Geislað með fyrir hvernig fór hún með þig? Ágætlega. Þetta voru 6 vikur, 30 skipti alla virka daga í desember, janúar nú man ég ekki alveg hvaða ár það var en þarna Er minnið þitt svolítið gloppótt? Það er aðalega í kringum aðgerðina og það er bara þetta sásöka tímabil. Mér minnir samt með geisla meðferðina, það var þannig 2019-20, það var hann í COVID. Já. Þegar ég var cirka hálnaður með meðferðina, þá byrja ég að finna fyrir mjög flökurt, slappur. Mér var alltaf flökurt þannig típa. Og fekk bara lifið við því. En svona já, minni orka og eitthvað þannig. En þannig að annars ekkert frekar einkenni, bara aðalega svona mögur flugust. 95% voru tekin og hent, 5% eru eftir, hvað var það þau? Var það geislarnir til þess að... Já, sem sagt geislarnir hjálpa... Og virkaði það? Já, geislarnir hjálpa að drepa restin af æxlinu, þetta litla sem er eftir og ég var í myndatöku daginn. Hefur verið að fara svona, það talið alltaf fyrstu 5 árin, þá fer maður á einu sinni ári í myndatöku og hann sagði við mér læknirinn minn að það er svona 99
prósent af vexlunni er farið, já. Að þú sér sloppinn og þurfur ekki að, það mun ekki vaksa aftur. Mestu líkunar. Nei, það er náttúrulega tekur fjöldamörg ár já. Fyrir svona vaksa. En núna eftir þessi fimm ár þá þarna, fer ég held ég á öðru hverju ári. Já. Í myndutöku er alltaf fylst með svona tali fyrstu tíu árin já. Eftir aðgerð. Þannig að þú ert sloppinn, svolítið særður með með járn í bakinu og ennþá heldur. Einmitt. En þú ert hólpinn? Já. Og ert að læra orgelleik og górstjórn? Mm-hmm. Tekur þátt í söng? Já. Nýtur lífsins? Já. Það ekkert annað hægt. Og skrifar reynslu þína fyrir okkur heim til þessar reynsa. Mm-hmm. Hérna takk fyrir það, Hrafnkell, að koma hingað. Já. Við erum svona að reyna að fá svona sýn á heilbrigðiskerfið, hvernig það tekur við fólki og heyra sjúkrasögur fólks hérna við rauðaborðið. Og fannst það svona mikið tala við lækna og hugurna fólk og auðvitað gefur það okkur stórkostlega sýn inn í heilbrigðiskerfið en svo þeir eru búin að tala við svoleiðis fólk um einhver tíma, þá finnst okkur að við eigum að tala við þá sem hafa reynsluna að því að vera sjúklingar þannig inni og hvernig það tekur við almenningi. Og takk fyrir að hjálpa okkur í því að draga upp þá mitt. Já, takk. Takk. Og ætlum að halda hérna áfram við rauðaborðið að reyna að skilja samfélagið og mannfélagið sem við lifum í næsti kafli eftir augnablik. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eblingarfólki en öðrum á vinnumarkanum. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.